Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona hametin konfiansa públiku iha sistema justisa. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu bainhira fó tomada de pose ba Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Tersa ne'e. Prezidente Repúblika husu Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona atu hametin konfiansa públiku iha sistema justisa, no garante asesu oportunidade ba justisa no independénsia. Prezidente dehan nomeasaun implika responsabilidade boot ida, sei husu Prezidente Tribunál Rekursu atu rezolve kestaun konstitusionál sira ne'ebé kompleksu, atu defende Estadu Direitu, maski bainhira ida-ne'e bele ladún populár, no atu asegura katak sidadaun hotu-hotu ne'ebé aprezenta iha tribunál hetan tratamentu justu no hanesan tuir lei. Xefe Estadu hatutan demokrasia nia forsa la'ós bazeia ba ema ida de'it, maibé iha instituisaun sira-nia reziliénsia no integridade. Tanba ne'e husu Prezidente Tribunál Rekursu foun reafirma kompromisu koletivu atu harii Timor-Leste ida ne'ebé justisa prevalese, direitu sira hetan protesaun, no Estadu Direitu orienta dezenvolvimentu nasionál. Nia hatutan bainhira hateke ba futuru, atu Tribunál Rekursu kontinua sai roman justisa nian ba timoroan tomak. Prezidente Tribunál Rekursu nia desizaun sira reflete la'ós de'it letra husi lei sira, maibé mós espíritu justisa no dignidade nian ne'ebé define nu'udar nasaun ida. Nune'e mós Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona hateten, nia sei aumenta kualidade desizaun sira liuhusi fortalesimentu kapasidade profisionál husi juís sira, no aumenta númeru juís sira, hodi prepara ba instalasaun tribunál sira iha Timor-Leste, no sei aumenta kualidade servisu liuhusi fortalesimentu kapasidade profisionál ba ofisiál justisa no funsionáriu sira. Emerenciana Pinto, STL News.